Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin al-mabu'uthi rahmatan lil alamin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala nafa'ana bihi wa bi'ulumihi amin. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, bersabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man tawaddu'a li salah, si barang so iaitu wudu sirara urungnya li salah untuk sembahyang. Wa shalla, kemudian sembahyang, kafarallahu dzunubahu, dia mengampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dzunubahu akan semua dosa-dosanya. Wal murad, yang dimaksud dengan mandum dasya yang diampuni oleh Allah, as-saghairu, itu binada syaubid. Tunggudu waktu kodikara tunggudu sebagaimana surah yang naik ikut, maka terpegantung nit tunggudunya kepada sabab barang yang memang makna barang ibadat, yang memang ibadatnya benar wudu, yang apabila hana wudu anjir. Adapun pegantung nit wudu kepada untuk pebut sabab barang, na wudu je pebut, hana wudu je pebut. Maka dalam kitab-kitab fikih mazhab Syafi'i dipegah bahawa niat nyan hansah. Lagi tatung wudu untuk tayak baca Quran. Tapi menyodatung wudu untuk tamat Quran je, karena memang mat Quran hana wudu itu haram di atas mazhab kitanya berdasarkan firman Allah, la yamassuhu illal mutahharun, hanya mat Quran yang suci. Adapun baca Quran disunatkan berwudu. Menyota baca Quran na wudu lain fala, dah baca Quran na wudu lain fala. Ma bainahu wa bainas salah al-ukhra, dan syarat yang tahu yang kepampun iaitu ma bainahu, barang di antaranya dan di antara solat yang lain, antara semayang yang tatung wudu tak bedah tatung wudu untuk tabah semayang, yang antara dasar yang terjadi iaitu ketika antara semayangnya dengan semayang yang nak ikut, atau semayangnya dengan semayang yang nak ukur. Jadi semayang dia tak bedah tak tulis semayang lagi taknya umpama. Jadi bedah tengok tak tulis semayang, lalu tak semayang lah. Niscaya dipampul oleh Allah Subhanahu wa taala ada syawbit kitanya, iaitu dah syawbit yang mulai phone muno tak duduk datung wudu pajang tanda isya. Dah syawbit yang terjadi antara rentang waktu isya hingga ke datung ulang subuh. Yang adalah merupakan dipampun allati taliyaha, iaitu dasya antara semayang allati yang mengiringi ia akan semayang tunguduknya taknya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, bersabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man nama ala wudu'in, so saja mentang yang sedang nyan di atas hal keadaan ala wudu'in na wudu ke, fa adrakahul maut, maka memperdapatkan dia oleh mati. Waktu tak datung wudu, maka na sunat waktu sebelum taih tatung wudu. Na sunat sebelum taih tatung wudu, dan menyerta perbiasaannya enggak tak. Yang sebagian daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man nama ala wudu'in, barang siapa yang tidur ia seseorang ala wudu'in, sebelum benar na wudu dan dalam kondisi na wudu, fa adrakahul maut, maka diperdapat akan dia oleh mati, maka mati langsung dengunya. Sedang otomatis karena diperdapat mati lang senengutnya sedang menona wudu fitil kalailati, mati kita obat malam di mana malam na wudu waktu daihnya, fahuwa, maka urang yang matinya meno indallahi syahid, maka nak anggap li Allah Subhanahu wa taala urangnya ba Allah taala di sisi Allah itu syahid. Mana syahid? Syahid akhirat. Syahid akhirat bila dunia, bukan syahid dunia akhirat. Karena syahid akhirat bila dunia itu le urang yang syahid akhirat tapi hana anggap syahid dunia itu le. Karena syahid nak heboh kesah syahid dunia sekaligus syahid akhirat. Dua, syahid dunia hana syahid akhirat. Yang kedua, syahid akhirat hana syahid dunia. Syahid akhirat hana syahid dunia jahidat. Yang Anatul Talibin juz 2 dalam Kitabul Janaiz dalam bab sembahyang jenazah. Dia pegahinan yang bahasanya, orang pegah berarti haram tak semano dan haram tak apa semayang orang syahid.
mu'arakah fisabilillah. Waktu tengah gepegahnya payah gepegah syahid nak heboh leh bi ana meri syahid, maka gepegah dalam i'anatul talibin juz yang kedua dalam kitabul janaid bab sembahyang jenazah yang bawa syahid nak leh macam syahid dunia akhirat gekeun mu'arakah sabilillah, yang kedua syahid dunia tapi hana syahid akhirat, yang kelima syahid akhirat. Waktu tengah gepegah syahid akhirat, syahidul akhirah kathirah, urang yang syahid akhiratnya liutat. Maka termasuk di dalam kriteria urang syahid akhirat adalah urang yang kutilah matluman ipoh legop secara zalim. Kemudian termasuk di antaranya urang yang meninggal kerana dalam kondisi melahirkan, sedang anak goknya walau anak dalam perut adalah hasil daripada buah zina. Anak dalam perutnya muhamil goknya atau mumeh goknya buah daripada buat terlarang, kemuzina. Tapi waktu ge melahirkan anak mitnya goknya meninggal kerana melahirkan. Meninggal kerana melahirkan tetap anggap bagian daripada syahid akhirat. Memasalah goknya muzina yang hukum oleh Allah Subhanahu wa taala tengah duduk. Cuma menyamban merupa syahid lain dengan apa pegah. Le dadat. Kemudian orang yang sahibul wutun, orang yang goknya benar nak penyakit dalam perut ke. Seperti sejenis leper, pembengkakan hati dan macam sebagainya, yang juga syahid akhirat. Termasuk dalam syahid akhirat tidak ada orang yang mati membawa cinta gekeun mata asyiqan. Itu yo cinta tak ada orang. Tapi dengan syarat tasom cinta, hana tak pegah-pegah, hana tak pelahi rasa cinta. Cukup cinta dekat orangnya. Jadi waktu ke cinta je uragam ke uragam, je uragam ke urinang, je urinang ke urinang. Jadi baik waktu gekeun cinta apa mesti agam ke inang ke agam. Dia menampung. Karena cintanya makna ji Allah merupakan al-hubbu mailul qulub ilal mahbub. Yang ke cinta kecondrongan hati, lagi cinta tengok ke Rasulullah, ke cinta adanya ke ragam iban cinta dengan Rasulullah. Ukuran cinta hoyan saja tersebut nama Rasulullah, hubbu syai' kathiru dzikri syai', cinta kepada sesuatu payang duk pegah sesuatu. Saking cinta dengan Nabi, baju Nabi tu janggut Nabi dia baik pegah dia Turki bak museum na janggut Nabi pamerkan nyan bayu engkau petawak yak nging janggut pi je nyan cinta kun. Bang pegah lagi tengok Nabi ketiwak ketika ego. Budah ketika ego tengok. Para sahabat Nabi SAW saking cinta kepada Nabi, ibabah Nabi kerudah hang gebirut, getun. Gepli bak tubuh. Kemudian orang yang sakit, waktu baginda Nabi ka wafat, na tinggal Nabi bak permoh Nabi SAW. Waktu sakit gebah sabah mangkoi, gebah sabah mangkoi ge apa? Long demam long. Gaya yu celup Nabi tiga celup, maka ge celup yang buah cinta kepada Nabi. Gejib dengan izin Allah boleh. Yang bawa Quran. Yang cinta ke baik kata ke cinta dengan ju ragam kurina kuragam. Baik menan. Karena takrif atau definisi cinta adalah merupakan mailul qulub ilal mahbub, condrong hati dia kepada sesuatu. Dia agam ke agam, dia inang ke inang, dia agam ke inang. Tetapi dengan syarat bertasom cinta. Bak surah ke Nabi, bak surah ke Rasul, bertasom. Baik tak pegah. Adapun menyok kata pegah tiap lahir long cinta long keron, yang nanti degeri mati tu hanale misteri dengan cintanya. Artinya kata pelahir cinta. Jadi waktu mati tu kalau tak luahkan, maka buatnya hanale sip syarat. Maka orang yang mati ke bak cinta. Kiban bak surah tanya cinta ke inang cinta kepada uragam. Apabila lagi tanya terkedi roh makhluat, terkedi dua sagai tinggal, sungguh hantar bubuh mazid. Nyamban ukuran cinta aku. Adapun cinta tak, tapi baru tingkat tajak mutapak dua kata mak jarok, yang kau cinta nafsu. Yang nafsu kekun, cuma untuk top nafsu pegah cinta. Ya, perindah bahasa sagai jian. Padahal buat bibu nafsu. Tu kedi tok dua hana urang. Jangankan duk anda buat yang kongkon, muntah pandang han. Karena pandang surau ragam kurinang inang kagak. Dalam kitab Wajri juz 2 nabak khusus. Nazaru rajul ilal mar'ah wa nazarul mar'ah ila rajul. Nging trek-trek batu hurinang, di hurinang nging trek-trek batu ragam, yang dengan nging yang hingga timah galak hukum nging hari. Tanging trek-trek kurang pada tanging yuk atu huyuk. Yang tanging yang kacondrong hati kepada sesuatu, hukum nging hari menan uragam kurinang, menan urinang kuragam. Karena awak surah nging baru je nging adalah ketika uragamnya karena azam hati, karena condrong, karena keinginan dalam hati kabrat untuk kena nikah dengan urinang yang baru je nging. Dia buka telapak jaro. Nging rat tapak jaro mangat meri supaya nak lembut atau hana. Haji Ahmad penging mana? Untuk nging kulit hitam putih balik ikut pelemah. Oh, bak palutnya putih, berarti putih urun ji. Kemudian pelai kena nging wajah.
punah tumbing nana mata macam sepunya menaruhung bagi dua pemancung buka juga buka kalian ya mana nyan yang sebetulnya cuma lagi tanya yang terjadi bak realita kau mana ya nyan dalam hukum syar'i nyan lagi menang ya, nah termasuk sebagian daripada syahid akhirat guna adalah merupakan mati membawa cinta nyan takrif cinta yang lagi menang maksud ji. Nah, dengan syarat baik dah berlahir. Termasuklah orang yang syahid akhirat. Allah mahdumah, artinya red benda-benda reruntuhan, terjadi gempa, gerbak-gerbuk hingga mati tertindih dengan bangunan. Nyan juga mati dengan syahid akhirat. Termasuklah syahid akhirat ghariqan, orang yang ngop, orang yang mati tenggelam, nyan juga syahid akhirat. Termasuklah mahrukah, tutung ataupun harakah, iaitu orang yang tutung juga termasuk bagian daripada syahid akhirat. Jadi syahid akhiratnya jai. Termasuk salah satu orang syahid akhirat, orang yang meninggal tengah jam menuntut ilmu. Bedah tanya pasang ni lang hati kena tuntut ilmu. Bantah tubit, kaisa oh lima tahu. Bantah tubit kan terjadi suatu syahid akhirat. Orang yang mulazamah tengah tinggal dalam dayah dalam pondok pesantren, orang yang tengah nalang ikatan dalam sebuah tempat berasrama pada sebuah tempat terjadi musibah, tengok hina meninggal, nyan juga syahid akhirat. Termasuk salah satu syahid akhirat adalah man nama ala wudu'in fa adrakahul maut, orang yang lah sedang waktu penuh na wudu ke, kemudian diperdapat dia oleh mati, maka urangnya dianggap sebagai kata Allah ditulis oleh Allah Subhanahu wa taala urangnya fa wa indallahi syahid, maka urangnya di sisi Allah Subhanahu wa taala itu syahid akhirat. Wa fil ihya disebutkan dalam kitab Ihya Ulumuddin, qala sallallahu alaihi wasallam, bersabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza namal abdu, apabila tidur hamba ala taharatin, apabila tidur hamba dalam kondisi suci, makna sucinya na wudu, araja bi ruhi, naiklah dengan rohnya ilal arsy, roh ke dewan arsy. Fakanat ru'yahu sadiqah, maka adalah lumpur orang yang natung wudu itu betul. Terkadi daih dalam keadaan suci lagi tanya. Kemudian ketika daih, maka waktu ketika daih katanya itu bitlah roh katanya. Roh yang dimaksud itu bit roh, kerana roh yang dengar itu bit ji tanya mati. Sebab na roh yang punya itu bit ji tanya mati. Na roh yang punya itu bit rohnya tanya mati. Na roh yang punya itu bit rohnya makna ji araja naik. Naik tapi lagi tanya benar hana mati. Hai urang lam tengah benar ke hana mati. Artinya apa? Kan tidak ada urangnya lerah, tapi na sesuatu selain ruh yang untuk gekun dengan ruh. Lang baca ni macam seperti ruan. Yang apabila hanai wa tanya biasa mati suri tu. Mati suri, iaitu urang yang biasanya ipegah kau dek belum. Dari bengah teput ke hanai teh. Hanai teh dan diurang ka gepeh tembu-tembu pak surau tu jamun ka pegak pengumuman urang ka kejak. Ka kejak urang tadi. Tapi tu pada ke semanong ibu kru kata kejut. Nyan kon mati kebi-kebi kau dek lom kon. Cik kalau mati, tapi baru mati suri. Itulah pasal tengok ruan tengok iaitu bi benar. Ijak abad tempat yang kehendak oleh Allah musangkut. Baik MMN musangkut hanai wol dalam tubuh bak mati jatah wol. Bak surah tengok hanaji ke sebab nyang ke mati diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk ya aplah ruan yang benar. Mukumat babak kaya atau mukumat Pak Iman diperintahkan malaikat untuk nepua kembali. Karena memang di dalam ilmu Allah dia tanya goh mati. Adapun menyatanya ka memang dengan itu bi nyanji ke sebab mati panewa lam. Karena diperintah Allah idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Kenapa yang ketukan kayak ketukan wuduknya? Gimana? Nak kayak ketukan wuduknya, wuduk dalam tengah. Wuduk dalam tengahnya hana syarat berkekal. Pada kekal man tanya dalam tenengut. Karena ainani kepada Nabi dalam kitab Minhaj, al-naini al-ainaini dua mata kata Allah merupakan dua anak mata kata Allah urat punggung apa. Artinya manakala kadepet kagak ada syuur tah ruhung. Maka ji kepegah ya hana tetap ipu batu wuduk. Pakan kepegah termasuk sebagian daripada barai ipu batu wuduk Allah tidur yang tidak tetap. Kanan kepegah oleh Nabi al-ainani Allah dua buah anak mata Allah urat bagi punggung. Plak depet dah tengah ini. Sehingga manakala bak surah katanya urang pijut hazil karena buah punggung katanya alabat penuh atau punggung kiri kanan berarti hana raya otomatis waktu hana mentegon.
Hana bertegon, hana itegon le bawah punggungnya ruhum. Jadi hana pegampit le dua bawah punggung, hana itegon. Jadi mau nyoba surah mutegon tidur tetap, igampit le dua bawah punggung ruhum punggung. Jadi hana nyoba surah tengok pijut pada hana le tepu pi menan tebe dan mata blong tu. Ya, lagi benar. Maka hana ramah ci urang-urang tumbun yo. Ben beki hana. Jadi lagi hana ke cara berkekal wudu. Kadang di mana mi samping ente kakak hanam tadi je cukai apa ke cara boleh cahit kau. Ya, artinya apa wate dalam kondisi pun jalan tempat benar wudu ke masalah ante teruk kenal kan dah masalah yang mana maksud ji. Ya benar. Nah pertanyaan yang empat menyo syahid dunia kiban dengku syahid dunia orang yang muperang bak jalan orang yang muperang melawan orang musyrik qitalul musyrikin orang yang berperang dengan orang musyrik tetapi tujuan gonya bukan li'ilah kalimatillah. Maka ji karena orang berperang dia macam model maka nah hadis Nabi SAW yang asbabul wuruji sebab Nabi bersabda tu Allah ditanya kepada Nabi ya Rasulullah nah orang berperang pelema beha. Nah orang berperang moyo perle supaya mati gop cok harta ghanimah atau harta dalam pasang perang. Nah orang berperang supaya tu mangak je kepala perang dan macam sebagainya. Yang tah orang yang berperang yang keperah sabilillah. Ni jauh li Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika ditanya demikian. Yang dimaksud dengan orang syahid dunia akhirat adalah mangqatalal musyrikin ataupun mangqatala li'a'la dinih ulurung yang berperang untuk meninggikan agama Allah. Maka saja matang yang berperang yang bela agama ataupun berperang yang apa orang musyrik atau musuh agama atau orang murtadin sedang yang mendorong katanya tujuan jipu tujuan ji adalah untuk meninggikan agama Allah hana lain maknanya nyan kenya ya ke syahid mu'rakah sabilillah. Adapun wate ketika ada bedah tamu perang sapak ngangkau sit lawan kafir sit lawan musuh betul-betul memang musuh yang you perang agama tapi ate kita nyonit kamu balik putra ni mau balik dia ingin tanda pelimah berha atau tamu perangnya dia nak tujuan ro tu wate menang mangai ibu ke panglima je tujuan je atau memang rencana dan poh kafir dengan copeng ni mangat lepeng tu lain harapan mita atau ghanimah nyan ente walau secara dunia ke tengok syahid ke syahid dunia kiba mana syahid dunia munyo urang yang mati god ni penuh hanai semano hanai pun semayang itanom langsung itanyo lagi yang cit apa itanyo lang kau urang nyan apa ati tengok kan di uligau tetapi Allah Subhanahu wa taala di akhirat hana geperuh tanyo lam syahidnya pakon karena genging nit karena walikul limriin manawa pegang nabi karena setiap seseorang dibalas amalannya sesuai dengan berangkat apa tujuan keinginannya. Jadi dia tergantung tak ngenit tu gebalah danyo di akhirat li Allah tergantung nit dah bubuk kepan. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam dia perahlah hadis yang cukup masyhur innamal a'malu binniyat. Hanya saja garu ge anggap betul ataupun sah sabah buat benar nit wujud niat benar nit walikul limri'in manawa dan bagi saudara orang akan gebalah amalan sesuai dengan niatnya nyanyi rukun syahid dunia. Wa fil ihya disebutkan dalam kitab Ihya Ulumuddin qala sallallahu alaihi wasallam diberi Nabi sallallahu alaihi wasallam idza naman abdu apabila tidurlah seluruh hamba ala taharatin di atas dalam keadaan suci araja biruhi naiklah dengan rohnya ilal arsy kepada arsy fakanat ru'yahu maka adalah tergedi melumpur dalam keadaan wudunya taknya sadiqah maka lumpur itu betul. Maka kita kena geberah oleh Nabi ar-ru'yah salasah lumpur lain macam. Yang kesal kabar suka dari Allah. Yang kedua khabar duka dari tersebat dengan iblis atau syaitan. Yang kelima barang yang tak ingat-ingat hingga tebal dalam lumpur tu. Ru'yah sadikah makna ru'yah sadikah atau khabar suka dari Allah, informasi yang god, khabar yang god dari Allah yang nipu khabar bagusnya melalui proses lumpur. Lagi 60 Nabi Yusuf nekalan sebelah dengan bintang itu juga kegonyan. Sabah khabar bahawa sabah huruf nya akan je kurang yang manyam pangkat. 60 Nabi Ibrahim niusi anak ne yang juga ru'yah sadikah. Melumpur sirah raja dari Mesir yang bak duda yu tafsir Nabi Yusuf dalam penjara iaitu 7 boh dun tangke kemudian 7 boh 5 pijut ipajuh 5 tembun nyan raja kafirnya Raja Aziz yang merupakan lako Zulaikha yang duduk Zulaikha galak Nabi Yusuf hingga penjara Nabi Yusuf nyan lako beliau nyan ala punane suara lako daripada Zulaikha Aziz Malikul Aziz beliau nyan kafir tetapi gepelumpur god li Allah Taala putra lumpur iaitu isyarat dari Allah bahawa di negara Mesir akan terjadi kung yang panjang selama 7 tahun
Gepelumpo ba Raja Aziz. Ya tanya soje tak bisa lumpo. Hana urun jut ba duduk ya tanya ngeban Nabi Yusuf dalam penjara hingga ipedubik Nabi Yusuf dalam penjara. Putan pegah Nabi Yusuf tak bisa lumpo. Bahwasanya di Nangronyo akan terjadi musim ujun, god, subur tanaman 7 tahun. Tetapi oleh terjadi 7 tahun yang subur akan diiringi dengan 7 tahun musim kung yang panjang. Hana itu hujun. Apabila hana tak stok makanan pokok lagi beruh gandum yang je ke makanan pokok urang kampung, urang asal Nanggro, monyo hana tak stok tak pasal lang gudang bulak, watai 7 tahun kung hana je tak semula tu dia mandum. Maka watai jino tengah god semula mandum masuk Nanggro, kubah lumbung pangan, watai musim dia untuk musim 7 tahun kung, getanya asal Nanggro hana dia. Yang bang kitab sir Nabi Yusuf. Bak so kitab saya, bak Raja Aziz yang kafir puno. Hingga akhirnya yak puluh Nabi Yusuf lang penjara. Lih yak tuduh Nabi Yusuf pegat mukah atau berzina dengan permoji Zulaikha. Nyan. Bak so ke pelimah li Allah, bak kafir tayo. Nyan Malikul Aziz nyan kafir. Ibi mu pom bawa lumpo god je ke pelimah li Allah walau bak kafir. Ru'yah sadikah berupa khabar God yang datang dari Allah yang kena pegah sabah-sabah manfaat atau sabah kebaikan dari Allah. Jut walaupun ba orang kafir. Hana baca ba orang Islam, ba orang kafir jut dalil jinya tak tanya. Yang kedua, sesuatu yang tak ingat-ingat hingga jut ke sesuatu yang tak ingat-ingat hingga jut ke lumpau. Yang sering terjadi. Maka bak surah tanya lumpau. Nyo kiban pum na makna lumpau long. Nyo pu butoi lumpolong, pu nak isyarat gak lumpolong. Bak surah katanya orang iman, biasanya lazim lumpo yang god yang merupakan khabar suka dari Allah itu adalah di saat tanya taih dalam keadaan naudhu. Maka waktu tanya melumpo ingin merumpo dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, so ya ingin melumpo dengan Nabi bersuci. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam nya jit tanging la lumpo. Malah Nabi sallallahu alaihi wasallam dia pegah mara'ana fil manam. So saja matang yai kalang marani fil manam, so saja matang yai kalang lun la lumpa faqat raani, maka sungguh jih betul-betul kai kalalun. Fa inna syaitana, karena sesungguhnya syaitan haik di syaitan yang ipurupa droi. Ya, jadi syaitan haik perupa droi dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ipurupa, tetapi dia syaitannya je iyak sah. Je iyak sah dengan ipurupa droi sesuatu yang lain, tapi iyak sah bawanya Nabi. Maka ketika dia dah menumpuk dengan Nabi, nyan betul Nabi tapi dengan syarat yang dia tahu nyan berlagi sifat-sifat Nabi. Ban tahu tak menumpuk israh bawa nyan Nabi tapi urang je ubit. Hamkan karena Nabi sallallahu alaihi wasallam raya. Dan menumpuk yang bawa kulit Nabi nyan kan putih merah, kan putih hijau, kan kulit Nabi nyan gelih putih. Bak tahu Nabi kalau dia orang Afrika ini sahkan. Karena sesuai dengan sifat-sifat yang nak khabarkan li Nabi atau li para sahabat, li para ulama. Amat tanging Nabi teduh lalu ponyan hana nusuk turban giten kan. Nabi sallallahu alaihi wasallam patah manyang. Boleh dah melumpur tanging lalu ponyan Nabi sallallahu alaihi wasallam boh hidung kepesek kan. Karena hidung Nabi sallallahu alaihi wasallam itu mancung. Yang tersesuai je. Jadi tak seri lagi kan. Maka disebutkanlah ia si barang so yang jiih roh hamba di atas keadaan suci, naiklah arwah, naiklah ruhnya, ruh yang maksud lagi benar hoi kepada arsy. Arsy merupakan sabah makhluk Allah Subhanahu wa taala yang ada di alam manyang. Arsy merupakan sabah makhluk Allah Subhanahu wa taala yang ada di alam manyang. Di atas langit yang ketujuh arsy, iaitu makhluk Allah yang paling raya yang dipegat oleh Allah Subhanahu wa taala daripada cahaya. Yang untuk oleh Allah Taala dipegah draw di pemiliknya. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa Allah Taala nya Rabbul Arsyil Azim, pemilik arsy. Padahal selain arsy milik Allah ajid. Ubina la batai kai batai masih Allah, selain Allah mandu milik Allah. Sesuai dengan ayat yang tadi kita baca, alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah yang memiliki seru segala yang alam. Ya benar. Ipat wa huwa Rabbul Arsyil Azim. Ketika anda pegang kepada Allah pemilik arsy, kau makna yang selain arsy ke atas Allah, hanya arsy mata atas Allah, tetapi arsy Allah makhluk Allah di alam manyang yang paling raya. Hingga saking raya, nama malaikat yang dicipta oleh Allah tukang ba. Di malaikatnya waktu gebar arsy haik gebar. Karena haik gebar giyu sebut nama Allah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah wallahu akbar. Maka gebaca baru gebar.
Nah, malaikat yang bertugas belasan orang untuk membawa arsy tersebut. Urodudo mandu merupa angin. Dan dipegang dalam riwayat-riwayat hadis, beberapa riwayat hadis yang bawa arsy-nya Allah merupakan atap syurga. Jadi waktu tanging syurga bagian waktu dia arsy Allah Subhanahu wa taala. Tetapi arsy Allahnya hana Allah di atas arsy. Walau na ayat yang pegang ar-rahmanu alal arsy istawa, Allah bersemayam, kan bermakna na Allah istiqara, kan makna na Allah bertempat atau tahyid mengambil kekosongan hina lam arsy. Karena menyomenan tabu makna sungguh arsy dari hana je kena. Kibanjara dari hana duda je kena di Allah na hinan. Baik sampai timur surah yang bawa Allah Ta'ala pun hana di arsy karena arsy kolomna. Allah watai karena arsy baru na Allah di atas arsy. Sungguhkah terjadi ba Allah perubahan dari satu keadaan kepada keadaan lain. Sedang terjadi perubahan ba Allah itu mustahil, mungkin karena berubah Allah sifat makhluk sesuai dengan kehendak Allah Taala dalam ayat inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'un nas wa ma anzalallahu minas samai min ma'in fa ahya bil arda ba'da mautiha wa bata fiha min kulli dabbati wa tasrifir riyah la ayah liqaumi yatafakkarun. Merubah huruf je ke malam, malam je ke huruf, dari hana je kena ubi raya, udip je ke mati, lepi je ke tuum, gacin je ke kaya, orangnya hino zat hideh. Mandung-mandung perubahan yang nawa makhluk nyan tanda kepada na tukang ubah iaitu Allah Subhanahu wa taala. Menyonyan tanda na makhluk haitim nyan na ba Allah. Karena mupa ayat lain surah Asy-Syu'ara surah 42 al-Quran ayat 11 yang bawa laisa kamislihi syai'un. Hana saban Allah Taala zat dipebut apapun saja ngan makhluknya. Ya menan nyan arsy ye lah nyawang katanya. Kan makna nyawang ye lah ruh katanya. Kan ruh yang mati itu bit katanya mati, tapi ruh yang lang bahasa dia ke nama ruan. Ya menan. Nah, maka ye lah ruhnya menyertai dalam keadaan suci ke dewan arsy, fakana ruyahu tergedi taih malamnya tam lumpuh, ruyahu barang yang tanging lang senengun atau yang ke nama lumpuh sadiqah, itu raya kemungkinan kepada betul. Wa illam yanam ala taharah kasarat ruhu anil bulugh, dan apabila dan jika tidak tidur ia di atas suci niscaya kasarat ruhuhu tersimpanlah ruhnya alal bulugh daripada sampai, artinya hantruk daripada sifat fatil kal manamat, maka demikian malamnya karena taih dalam keadaan kita tengok kagleh azghasu ahlam makna ji raya kemungkinan kita tengok wewan raya kemungkinan atu ruh kita tengok ruh kita tengok membuta-buta hana merumpak le kita tengok berarti lumpur yang betul la tasdiq hana betul, artinya ruh kita tengok wewu hantruk kedeh arsy ada jitubit buno nai tubit ketika ada ruan katanya watai gutu dicoba kasarat anil bulu, artinya pendek daripada sampai, artinya hantruk reji hantruk kedeh arsy kaka mawawang atghatu ahlam ada lumpur yang ke lumpur lawawang. Jadi hana terbenarlah tasdiqu, hana betul lumpurnya. Persentase ke betul ubut dah. Ya mana makna haji. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bersabda lo baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pun berkata Nabi, an-naimut tahir, orang yang tidur dalam keadaan suci, makna haji suci nak wudu, kasail qaim, sama lagi orang puasa yang qaim. Akibat mana? Al-musalli fil lail, iaitu orang yang sembahyang di tengah-tengah malam. Ai fi husulil ajri, dalam hal mendapatkan pahala. Wa in ikhtalafa miqdar, walaupun beda ukuran, pun dah pegah penuh. Dalam keadaan kita yang suci, tak dalam keadaan wudu, sama tak lagi as-saimul qaim, sama tak lagi orang yang puasa lagi sembahyang. Artinya putra makna orang yang puasa lagi sembahyang ini al-musalli fil lail, sama lagi orang sembahyang tengah malam. Tak itanya tak dalam keadaan wudu tu di urang sabar tu ge sembahyang tengah malam, artinya sembahyang malam. Pahala orang dalam keadaan wudu sama lagi orang yang ge sembahyang tengah malam. Ya menang ge pegah. Ibi mupom terlapih roh tak fikir dengan logika, ube pahala yang lebih li Allah ke urang sembahyang tahajud tengah malam, nyan be pahala yang Allah beri ke urang yang dalam keadaan wudu. Yang menang terlapih dah fikir. Ternyata ada tafsir ai fi husulil ajri, dalam hal mutume pahala sama. Wa in ikhtalafa miqdar, meskipun beda ukuran. Artinya menyonyo merupa pahala, nyo merupa cit, namun kau bermakna menyonyo beno nyan bena ci hana wa tamah nyan kon menan.
Tamat dah lagi yang untuk fahami kode etik pemahaman hadis. Gepegah oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam addalu ala khair kafaile. Urang yang tukang tunjuk gop untuk perbuat god, gebi pahala lagi tukang perbuat. Kamu makna iji tukang perbuat nyambe, itanya tukang pernah ubena ti hana urat tamah. Kemenan. Menyo hana tunjuk gop mata ni sama si pahala. Jadi baik sampai lagi antap tafsir. Sama si pada ubuk kerok dum tak tunjuk mata sama hana urat tamah. Nyan kemenan tafsir. Artinya munyo ji tukang pebut na pahala, itanya tukang tunjuk na cip. Tetapi ji tukang pebut tentai lebih raya daripada tanya tukang tunjuk. Fi husulil ajri, dalam hal sama-sama merupa pahala, sama merupa, sama segi sama-sama merupa. Namun bedibna ukuran padumna nyan tentai lebih orang pebut. Yang mana maksud? Apabila antu sama merupa B juga sama, ada anak berbut pi sama, nya antu haitem merupa berbut, item yak tunjuk macam. Ya, jadi baik salah-salah. Jadi baik sampai antu je ke hadis, lu tunjuk gak bak buat gak hana berbut. Iron hana berbut gak. Hai pu ke berbut mailung. Ada lu wala khair ka faile, urang yang tunjuk gak buat gak sama aja merupa. Tafsir. Yang tafsir ke lagi nya. Yang tafsir Persidro tu. Baik, selanjutnya Rawahul Hakim, hadis tanya diriwayatkan oleh Imam Hakim wa Tirmidzi an Umar ibni Haris wa isnaduhu dhaif. Hadis tanya lain tetapi dia ketarghib motivasi untuk beramal. Kadza fi Sirajul Munir. Mana disebut dalam kitab Sirajul Munir. Wa qala sallallahu alaihi wasallam qala oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam man tawaddaa ala taharatin man tawaddaa ala tahrin ai jaddada wudu'ah. Man tawadda ala tahrin, barang siapa yang berwuduk ia di atas suci ataupun untuk suci, artinya jaddada wudu'ah, menserbaru perbaru wuduk. Man tawadda ala tahrin, urang bersuci di atas suci, tung wuduk di atas suci, gimana makna sebaru wuduk. Nah sunat getanya karena wuduk lam, getanya karena wuduk tu neo keadaan kali dah semayang. Bunoi tanya berarti kali dah semayang. Umpama katakanlah dah semayang maghrib, dah duduk dah preh semayang isya. Untuk itamang isya, wuduk matang na, tubuh matang suci. Na sunat getanyonyo tayak tung wuduk dia kata, gekun tajaddid, gekun tajdid. Nah, si barang so yang hitung wuduk dia atas suci, artinya tajaddud wuduk. Ya tung wuduk dia kata, tapi na syarat. Wuduk yang na sunat tatung, wuduk yang kali tak pakai. Adapun wuduk kalau tatung hana dalam tak pakai, nah tak pakai tapi kon bak sabah barang yang perlu ke wuduk, nya nanti hana sunat tajaddud, hana gebi pahala sebaru wuduk. Budah tanya tak mano bengah. Budah tanya tak mano bengah. Itu yang biasa mano bengah. Katakanlah mano bengah maksud lo ino ke mano tubuh. Mano apa tu guru bengah, tak jauh kanto tak mano atau ho tak jauh tak mano. Wate selat tak mano tatung wuduk, lu ta wuduknya hana tak pakai wuduknya lom. Hana dah pakai semayang duha, hana tamat Quran, hana dah pakai lo untuk semayang. Nah, untuk ibang leho, wuduknya matang nah. Nah sunat dia tung wuduk dia kata dengan wuduknya, dia tung je silahkan dia tung, tapi pahala sebaru wuduk hana. Karena kalau anda pakai baru untuk nah sunat pahala sebaru wuduk bunuh kalau dah pakai. Seperti kali tak semayang maghrib dengan wuduknya, bak bedah tu tamano tu kalau maghrib atau tak tung wuduk tu kalau maghrib. Lu tak wuduk tu kalau maghrib, ibang maghrib kata semayang. Menan tak duduk tak pegang-pegang apa, itamang semayang isya, wuduk pun mantang. Tapi kalau tak pakai, nyan na sunat tayak tung tiga tu wuduk waktu kata isya, gekun wuduk tajaddid. Nyan gekun tawaddaa ala tahuturin. Tung wuduk di atas suci, nyan makna haji. Nah, kepu faedah tung wuduk nyan, li nasyatil ibadat, semangat lon tak ibadat. Karena bunuh itanya kan sistem katanya badan tanya menyohana kenang i, badan kenang i biasa kurang semangat. Wuduk na dua je main kau ikut wuduk katu. Tapi manakala ni katanya tak kemu tamang tiga telah sembayang, tak perkenang lam tubuh i dengan syarat kalau tak pernah kalau tak pakai bunuhnya, yang untuk lagi katanya akan merupa fadilah lagi gepegahnya. Lagi gepegahnya iku. Dan sunat hukum jiba, tapi apabila wuduknya hana tak pakai lam gepon, ya hana sunat. Nah, man tawaddaa ala tahrin, si barang so yang berwuduk di atas suci, artinya jaddada wudu'ah, memperbarui kembali wuduknya, wa huwa ala tahril wudu', padahal dia itu di atas suci wuduk allazi shalla bih, yang telah solat ia dengan wuduk penuh, fardan kali semayang wajib penuh dengan wuduknya, au nafalan atau kali
fa ilam yasil fa ilam yusalliya, apakah apabila di hurungnya golong bersemayang dengan wudu bil wudu'il awal salatan mutabah semayang pi salatan mutabah semayang golongnya bersemayang fala yustahabbu tajdidul wudu, maka hana sudah yang baru wudu empat menulis hana sunat baru punya hana semayang mengepul wajib pitan sunat pihan khusus dengan semayang. Muna kali hutan pernah ge wudu tapi kan semayang gutung wudu ge baca Quran. Ge baca Quran gutung wudu hana semayang lang wudunya ente terus hotel semayang nak sunat baru hana. Bersemayang cit. Ya benar. Semayang. Hana wudu hana anjil barang sikit. Mai Quran. Mai Quran ataupun tawaf. Seperti dana bubut tawaf dah macam supaya. Ubay yang kamu nampak di dalam kitab Asyarqawi ala Hudi juz yang pertama kait syarat bersemayang. Hana kepegah dan barang lain pada maknanya. Tangkirana apa tiga tulis memang ke syarat bersemayang. Kah hana wajib sunat biju tu. Baik barang lain semayang. Nyo. Ya betul. Cuma berarti tak fahami di sini nyo pandang dah hukum asal tung wudu. Karena hukum dah asal tung wudu Allah untuk semayang. Dan ayat yang wajib kita tung wudu mukuma dengan semayang. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran diberi Allah Subhanahu idza kumtum ila solah faghsilu wujuhakum. Nyo dali kepada bawah. Gebeton ayat tung wudu macam gekait dengan semayang. Idza kumtum ila solah menyo kata rencana tak kamu semayang faghsilu wujuhakum. Berwuduklah rah muka kata. Wa aydiyakum ilal marafiq ujung jari hingga sengkeh. Wa amsahu bi ru'usikum sampuh sebagian ulai. Kemudian barulah wa arjulikum ilal ka'bain gaki hingga mata gaki. Yang hinan tak fahamkan. Ya nyo termasuk di antara dalil-dalil bahawa memang wuduk mukmah semayang. Adapun berarti pubuk-pubuk lain yang menghajat wuduk juga guna wuduk, yang nanti dalil yang lain melalui dasar dalil qiyas ataupun sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, yote. Orang yang getung wuduk di atas suci artinya dia baru wuduk dengan syarat-syarat lagi saya dah pegah, niscaya kutiba lahu, dituliskan untuk orang yang baru wuduk kutiba lahu. Baca kutiba lahu nya bunuh bil bimna lil maf'ul. Kutiba baca di rumah awal di kisrah barang segelong akhir. Kutiba lahu menyo kataba je cit, cuma matan hadis yang kedua oleh para ulama kutiba dituliskan lahu baginya bil bina'i lil maf'ul. Cara baca berarti bina bagi maf'ul lil majhul bukan lil ma'ruf dalam bahasa nahwu, iaitu duma awal kisrah barang segelong akhir. Kutiba dituliskan lahu untuk orang agamnya, untuk orang yang pebutnya isyiru wa sanatin 10 buah kebaikan. Rupaji ya tung wudu segata lih na wudu gebi 10 gagat 10 buah kebaikan. Yang semangat lagi kita dengan motivasi kita yo. Tinggal tu lih tung wudu maghrib, sembahyang maghrib duduk pegang-pegang habar dalam preh main isya. Walau wudu mantangna menang kaibang sembahyang tubik mandum. Tubik mandum yang mantang na wudu pi tubik. Tubit ya tung segata kepu untuk merempak 10 buah kebaikan yang dalam hadisnya. Ya, tengok kan orangnya tengok kat doha. Macam jalan ke gak pihak pebuk dia. Ubena kesempatan pebuk gak pihak pebuk, pihak pesapak mandum, tengok karakwa. Karakwa jadi ubena kebaikan, ubena walaupun seubut apapun, pubut supaya mengalir amalan. Nyo kenyo pelai tamai dengan adik-adik lain supaya idorong tanyo mangat le amalan de fadail amal tam lebih amal. Wai ni kurang yo. Du murah aku kurang amalan. Dia roh nak pegah. Hai nyo. Mati kat urang pegah ke gak kurang amalan mal urang dengar kan nak pegah. Hai ente walaupun ente lan sago-sago ente nah zero dua ro yang le amalan ro dengan urang pegah. Ya hana nabi nah. Ya jadi dengan sering dak pegah-pegahnya jadi idorong kenyo supaya boleh amalan. Biar otak habis. Akan lanjut kau ke. Niscaya akan tatume kutiba lahu dituliskan untuknya, dituliskan baginya isyru hasanatin ataupun isyrah hasanatin kana lahunya jumlah jar majrur iduk ba makam marfu je ke naib baik kaka isyara penuh asyara penuh berarti je ke maf'ul bih asyara hasanatin mudhaf sekaligus hasanatin mudahili alamat jarji Allah kasrah karena mahumila ala jam'il muannatsis salimi barang yang bertanggung di atas jamak muannas salim ataupun memang jamak muannas salim itu sendiri.
Nah, dituliskan baginya akan 10 kebaikan. Ai bil wudu'il mujaddid, dengan wuduk sebaru benar, dengan wuduk yang kata sebaru, merumpak lagi tengok 10 buah kebaikan. Rawahu Abu Daud wa Tirmizi, hadis yang diriwayatkan oleh Abu Daud, Imam Tirmizi, Ibnu Majah, getung khabar an Ibni Umar daripada Abdullah bin Umar. Qala Tirmizi, gukul Imam Tirmizi dalam komentari hadisnya apa gukul isnadu'u dhaif, sanad hadis je lain kan. Qauluhu kutibalahu, wa tegekul mana getulis bagi urangnya asyarah hasanat, getulis ke urangnya 10 buah kebaikan. Qala ba'dhum, berkomentar sebagian para ulama, yusyabbihu ayyakunal murad, raya kemungkinan bahawa yang bermaksud dengan getulis kataballahu bihi asyara wudu'an, artinya nah sebagian ulama yang pegah watai ke pegah getulis ke urangnya 10 kebaikan, makna ji gebi ke urangnya pahala 10 ke tung wudu, sang-sang lagi tiap tung 10 ke tung wudu. Ya, lagi kena lagi hadis mana? Si barang soy semayang lam jamaah ke 27. Menyot dah semayang zero kan siapa? Dah semayang lam jamaah ke 27. Kiban makna 27. Bedah zero orang ke semayang luhur zero ke? Zero orang ke semayang luhur ramai-ramai ke? Orang yang semayang luhur jamaah gebi pahala 27. Orang yang semayang luhur zero ke gebi siapa? Kiban makna 27. Artinya di urang yang semayang lang jamaah gebi pahala lagi urangnya semayang 27 buah leho. Yang mana makna haji? Sang-sang kata semayang leho put salim, bedah put lom hingga terjumlah bantal bilang 27 ga semayang ka. Teman 27 ga semayang dipna ka? Yang mana makna haji? Watai keperah gebi ke urang tung wudu sebaru wudu gebi 10 buah kebaikan. Nah ulama yang tafsir qala ba'dhum gebuh mufhum sebagian ulama yusyabbihu anal murad, daya kemungkinan yang bermaksud dengan 10 buah benar makna ji gebi pahala sang-sang tanya kata tung 10 ga wudu, yang ke 10 ga tu semayang gebi pahala kita tanya dengan tiap sebaru wudu di manakah. Jangan menyo tingkat bibi ke you 10 ga tak pula balik kalau nanti tapi dengan tapubut 3 merupakan fadilah lagi 10 ke. Nyan qala ba'dhum berkata sebagian dua buah berarti kabeh. Fa in aqalla ma wa'ada billah, maka sekurang-kurang barang yang berjanji dengan barangnya li Allah minal adhafil hasanat, paling kurang adalah dengan ganda-ganda hasanati bi asyrati amsalihah. Sedangkan nak ayat Al-Quran dipegang oleh Allah Taala sabah tawbut 10 kepala. Sabah tabut 10 kepala, maka berdasarkan kaedahnya sekurang-kurang barang yang berjanji gebi 10 bah yang kenyang merumpak karena keperah si barang saya pebut sabah kebalah 10. Ya menan. Waqad wa'adallahu bil wahid, malah kadang-kadang li Allah Taala nak berjanji bil wahid dengan pebut sabah bisa berarti bisa mi'atin dengan 700 ganda. Paling kurang merumpak lagi tanya sabah tak pebut gebalah 10. Kerana ayat Al-Quran bahwasanya al-hasanat bi asyri amsalihah, sabah buah gebalah dengan 10 ganda. Malah li Allah Taala dalam beberapa hadis kudusi, dalam hadis Nabawi cik berjanji nah barang yang sabah tak pebut geganda hingga terubat 700 ganda. Paling kurang dengan tak pebut sabah wudu gebalah 10 terkedi hana fadilah lain yang ka berumpa yang mana umpa. Terkedi antara lain hana berumpa tingkat sabah yang gekira 10 ka berumpa paling kurang. Alehpi Allah Ta'ala melalui hadis kudusi dan melalui sabda Nabi cik berjanji si barang saya yang pebut kebaikan cik geganda teruk buat 700 ganda yang janji Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wa wa'ada thawaba, dan dijanjikan oleh Allah Ta'ala fahala bighairi hisab, dengan tanpa hisab. Wa yukhadu, dan dapat dipahamkan sungguh dapat dipahamkan min qaulihi tawaddaa, dari tutur Nabi bunuh wate gekun man tawaddaa, wate gekun tawaddaa berwudu, annal ghasla la tajdidam fihi katayamumi wa wal asah, wate gekun si barang so yai sebaru wudu, dari kun kata-kata so sebaru wudu, maka itu bilah mano junub, itu bilah tayamum, maka tayamum hana sunat sebaru, mano junub hana sunat sebaru. Mano junub kalau tak mano wate hitamang wate semayang tak mano sekata ulang sekata mano junub mangak merupak nyan hana merupak. Jadi hana sunat sebaru mano, hana sunat sebaru tayamum. Hana sunat tajdid tayamum, hana sunat tajdid mano junub,
Tetapi yang nak sunat benar adalah tok wudu matang-matang, tak fahamkan daripada man wadda'a, so yang tu wudu ala tahrin, so yang tu wudu artinya sebaru wudu di atas suci yang kana, maka kurunyan dituliskan 10 kebaikan, maka watai gekun mono tawadda'a berwudu itu wid hanaruh dalamnya mano junub, hanaruh di dalamnya tayamum. Maka mano junub hana sunat ia terjadi ia sebaru segata menanci tayamum hanya wudu manteng, dan itulah di antara fadilah-fadilahnya. Nyoba kena apa pengaruh yang bahagiannya. Semoga na faedah dan na manfaat, insya-Allah namu nabi Allah akan dilanjutkan pada pada itu sebelum tutup bab tentang fadilah berwudu. Nyo mentang berkena apa pengaruh yang bahagiannya. Terima kasih atas segala perhatian, dan maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.